Jomblo. Sakik. Jo, lamo lah, Jo. Alok, alok aja. Jodoh lah tibo tu. Barang aja kicuah aja awak aja. Ado ciek ni rancak doh aja. Ado rancak lai, sadang nan duo je dah tibo jodoh aja lai. Yo, ko rancak eh. Serius? Yo, serius. Suko duduak dah. Lah. Duduak dah kicuah lah jo ko. Lah. Kalau ngicuah masuak narako lah. Yo. Amuah masuak narako. Ajo masuak narako. Ajo masuak narako, jodoh ajo lu dapek dah. Itu ajo masuak narako. Dih lah. Deh, pek. Ko nan mantap ya kan? Yo. Yo bana. Yo bana. Dih lah. Ko doa. Pek, tuan kecewa yo. Adeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummaghfirli. Allahummaghfirli. Wali walidayya. Wali walidayya. Warhamhuma. Warhamhuma. Kama. Kama. Rabbayana. Rabbayana. Saghira. Saghira. Amin. Amin. Itu jo doa untuak orang tua tu. Yo, supayo ndak kanai azab orang tua jo. Tu jodoh ajo dah. Yo, didoaan orang tua jo lo. Oh, didoaan orang tua tu, tu didoaan anak mudah-mudahan dapek jodoh, eh? Iyo. Santiang lo pacah ketek kah? Iyo, iyo. Tapi jodoh ajo alun tibo jo lai dah. Doa orang tua. Apo? Yang tadi. Oh, yang tadi. Oh, iyolah. Makasih banyak deh. Yo. Kama jan lai pulang, jan lai. Yo. Yo pulang lai. Manga duduak di siko lai? Di siko, wak. Untuak yo beko nampak jodoh ajo beko disabuik iko anak ajo. Adi pulang, wak. Yo pulang. Wak doaan jo ndak dapek jodoh. Ah, salasai tu, ndak dapek jodoh lo, duduak ajo sumbayang tu. Dah, baliak, baliak. Dah. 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 Ujang. Ujang. Jodoh den. Tigo doa, nak doa dapek jodoh tu. Tapi yang terakhir tu doa untuak orang tua. Makasih banyak, Jang.